roi Rivalin était mon père, le roi Marc est mon oncle. Je dois tenter l'aventure sur la mer. Le grand voyage de guérison. Oui, laissez-moi seul, sans compagnon dans une barque, sans rame ni voile, livré aux seules forces de la nature. Où suis-je? C'est l'Irlande. Irlande. Irlande. Sire, je suis breton. Mon nom est Tantris. Et au cours de mes aventures, La reine, mon épouse, trouvera remède à ton mal. Iseult. Je te présente ma fille Iseult, qui s'occupera de toi. Voici Tantris, notre hôte, sur lequel tu veilleras. Into a memoria. Jean l'alouette, veille de tard. L'alouette, et puis je m'endors. La musique te déplaît-elle? Non. La musique distrait mon cœur. Mais tantôt, j'ai vu mon oncle, le Morolt, porté par ces hommes, cousu dans une peau de cerf. Le géant était ton oncle? Ma aimée, où allez-vous? Bretagne, la grande.
mettrai ma main au feu. Je veux lui léguer son royaume et en faire son héritier. À lui, un étranger. Il faut que le roi se marie et qu'il engendre son propre fils, son successeur. Oui, mais tout le monde sait que le roi renonce au mariage et qu'il a décidé de vieillir sans enfant. Forçons-le. Alors. Sire, il est vrai. Vous êtes encore jeune et capable de vous marier. Mais vous me pressez. Je vais me préparer. Comment répondre? Là. Vite, vite, vite. Réjouissez-vous. Je veux suivre votre conseil et j'ai résolu de me marier. Mais je ne veux pas d'autre que celle à qui appartient ce cheveu d'or. Ma foi, je ne connais qu'une seule fille dont les cheveux sont d'un or pareil. Elle s'appelle Iseult la Blonde, la fille unique du roi d'Irlande. Et parmi toutes les filles de roi qu'il m'a étonné de rencontrer, elle est sans conteste la plus belle et la mieux éduquée. Je ne veux pas d'autre femme qu'Iseult. Sire, j'ai tué le frère de la reine. Oui, j'irai là-bas pour la chercher. Mais sachez que si l'on découvre qui je suis réellement, on ne me laissera point revenir vivant. Seigneurs irlandais, voici que je viens de recevoir de la main de son père Iseult Nabel. Mais sachez que je ne vais point l'épouser moi-même, mais je vais la délivrer au roi Marc qui ne désire nulle autre épouse. Tristan, conduiras-tu loyalement ma fille au roi Marc afin qu'il l'épouse?
Je le jure. Je veillerai sans cesse sur elle jusqu'au jour où je l'aurai livrée à son royal époux. Au lieu de m'épouser même, comme il en aurait le droit, il veut me livrer à son seigneur, le roi Marc, comme une esclave. Reviens. Reviens. Et tu allais me chercher les fleurs et les herbes que tu connais. Oui, reine. Je forcerai par ce breuvage Iseut à aimer Marc d'un amour puissant. Au vin. Grâce à ce breuvage, les amants s'aimeront de toute leur force durant une période de 3 ans. À un tel point qu'ils ne pourront supporter d'être éloignés plus d'une journée sans en pâtir gravement, et plus d'une semaine sans risquer d'en mourir. Prends ce flacon de vin herbé et tiens-le caché. Au soir des noces, lorsque les époux seront entrés dans le lit nuptial, tu viendras dans la chambre. Présenteras à chacun d'eux ce vin herbé qu'ils peuvent boire. Vous verrez en quelle estime le roi Marc et toute sa cour vous tiendront. Vous serez chez nous, l'un et l'autre, et bientôt... Laissez-moi. Éloignez-vous, que vous m'êtes. Pourquoi vous suis-je important? Parce que je vous hais. Mais belle, pour quel méfait? Vous avez demandé ma main. Non pour vous, mais pour votre oncle. Pourquoi consumer les heures et les jours dans un sombre chagrin? Laissez-moi vous dévoiler le secret. La reine, avant notre départ, a confié à mes soins un breuvage d'amour que je verserai au roi Marc et à vous-même quand vous serez rentrés dans le lit nuptial. Et dès que vous l'aurez vu, vous aimerez de toutes vos forces et de toute votre âme. Telle est cette force inouïe de ce vin magique. Tout chagrin d'amour sera banni de votre cœur et que vous vivrez désormais au royaume de Cornouailles, heureuse et comblée de tous les biens. Tu te fais de grandes illusions. Si tu t'imagines que je vais boire ce vin et le partager avec le roi Marc la nuit de mes noces. Je brûle. J'ai soif. Ma gorge est sèche. Apporte-nous du vin. Iseut, prenez ce breuvage qui a été préparé en Irlande pour le roi Marc.
Qu'est-ce donc qui vous tourmente? Tout ce que je vois me tourmente. Tout ce que je sens me fait mal. Le ciel et la mer me tourmentent. Mon corps, ma vie. Belle Isolde, rien au monde ne m'est cher, vous seul excepté. Seigneur, tel êtes-vous pour moi. Je savais plus les filles. Et mes cendres se sont dispersées au cœur. Toi qui es vierge encore, je vais te demander en secret et en silence de prendre ma place dans le lit du roi la nuit de mes noces. Moi, prendre votre place, je suis en même taille que moi. Dans le noir, le roi n'y verra pas la différence. Je vous donne tout, ma maîtresse, sauf mon âme et cette partie du corps que je réservais pour quelqu'un d'autre. Vous me demandez pourquoi? Non! C'est pourtant toi qui m'as offert ce verre, qui a trompé la confiance de ma mère. Je te promets en échange de belles récompenses. Il est juste que je vous obéisse. Terre, terre! Belle, je vous prends à cette heure pour femme et pour compagne.
Sire, il est de coutume en Irlande d'éteindre toutes les lumières durant la soirée nuptiale. La coutume est bonne et belle, qu'il en soit fait ainsi. Isolde, Isolde. Il est coutume dans ce pays, pour les nouveaux époux, de boire un peu de vin pour se réconforter. Apportez-nous à boire. Sire, il se passe des choses. Sujet de Tristan et d'Isolde, maître chose qui vous offense. Je vous avise d'y réfléchir. Votre sérénité pour la sécurité de votre pays.
Français. Il connaît l'art de la magie. Je peux vous dire, sire, que ce soir, Tristan, qui est dans ta chambre, parlera à la reine et la rejoindra dans son lit. Il n'est qu'à la longueur d'une lance du tien. Bonsoir. Tous amis, bientôt je dois partir en mission sous l'ordre du roi. Comment feras-tu avec cette blessure que tu as eue l'autre jour? Ce n'est rien, elle est déjà renfermée. Bien, Tristan. Au moins de dire adieu. Ce main de Froissart a répandu de la fleur de farine partout entre nos deux lits. Mais il sera bien déçu s'il pense que je vais y laisser la trace de mes pas. Comment feras-tu alors? Voilà des indices irréfutables. Ton crime est prouvé. Il ne servira à rien à te défendre. Vous m'avez joué la reine et toi. Et votre crime et votre châtiment sera la mesure de votre crime. Sire, vous pouvez ordonner ma mort, je ne la crains point. Je vous en supplie, épargnez Iseult. Demain à l'aube, vous périrez tous les deux par le feu et vos cendres seront dispersées au vent, comme il est d'usage pour les traîtres. Déposez-moi dans cette chapelle afin que je puisse prier Dieu de m'accorder rédemption. Creator Spiritus, mentes tuorum visita, in ple superna gratia, que tu creasti ectora. Spiritus, mentes tuorum visita, in ple superna gratia, que tu creati. Oh là! Non, oh, ça fuit!
J'ai apporté ton épée. La fumée! La fumée! Attends-toi. S'il te tue, tu seras de encore secours, Christophe. Quoi? Tristan s'est enfui! Pitié! Que ma femme soit brûlée au bûcher sans délai! Sire, voulez-vous que je vous enseigne un châtiment 100 fois plus cruel et 100 fois plus long? Paul, roi, regarde mes compagnons, regarde leur visage rongé par la lèpre, livre-leur Iseut, elle partagera nos grabats et subira le contact avec nos chairs corrompues. Comme ça, la fière Iseut regrettera sa faute. Pitié, Seigneur. Jetez-moi au bûcher. Pitié. C'est moi qui l'aurai premier! Allez nous faire ça! C'est moi qui l'aurai premier! Allez, compagnons, à vos béquilles, à vos bâtons! Je meurs si je ne le tue pas. Toi, reste ici. Garde les chevaux.
Il dort. Tout vite. Cette épée nue garante de chasteté. Leurs lèvres sont désunies. Qu'avez-vous? Qu'est-ce qui vous tourmente? Oh, ami, il a remplacé sa bague par la... Il m'a laissé son épée contre la mienne. Il aurait pu nous tuer. Je pense qu'il vous pardonne. On doit aller retrouver le roi Marc. C'est la fin. Je dois maintenant partir en exil. Tristan. Avant de partir en exil, bon neveu, vous n'avez que dire un mot, et je vous donnerai or et argent, et de quoi te vêtir à ton aise. Sire, je ne requiers de vous aujourd'hui qu'une seule chose, et c'est que vous me redonniez mon épée contre celle que vous avez glissée contre moi en signe de votre clémence. Sir Howell, je vous présente mes services et je désire combattre pour vous. Relevez-vous, Tristan. Je suis heureux de recevoir le neveu de Marc de Bretagne-la-Grande. J'ai besoin de vous, car c'est la guerre avec mon voisin. Vous chevaucherez avec mon fils, Caradin, en qui j'ai mis ma fierté. Ma fille, Iseut. Iseut? Tristan, viens.
Tristan, tu me parais plus pensif que jamais. Serait-ce donc pour une dame? Cher ami, je vais te le dire. J'ai tant aimé une femme nommée Iseult que je me languis en ce moment de ne pas être dans sa présence. Si ce n'était pour elle, je voudrais quitter ce bas monde à jamais. Tristan, si j'avais su que tu avais envie de ma sœur, tu n'aurais pas eu à attendre si longtemps. Iseult, mamie, Iseult, ma vie, en vous ma vie, en vous ma mort. Tristan, ma sœur est bien disposée à votre égard. Et comme tu le veux bien, j'ai obtenu de mon père, le duc, son consentement. Ma douce amie, j'ai un aveu à vous faire. À mon côté droit se trouve une blessure qui me tourmente encore durement. Et je ne puis, à cause d'elle, me livrer à aucun débat amoureux. Je suis affligée. Et je saurais le dire. Cette blessure. Quant à la chose dont vous m'entretenez, je veux, puis bien, m'en passer ce soir. Garde! Retourne en Bretagne la Grande. Va chercher Iseult de la Blonde. Car
C'est elle la seule qui puisse me guérir de ma souffrance. Se trouve là, place-la dans une nef. Si elle s'y trouve, hisse une voile blanche. Si elle n'y est point, hisse une voile noire, afin que je puisse mourir en paix. Une nef? Et quelle couleur est la voile? Elle est noire. Thank you.